Žabuka jedna neobrana još se drži na grani. Tako je zrela, tako je sočna, da oči naprosto mami. Nitko ne gleda opalo voće, nogama gaze po njemu i svi se upinju, svima hoće tu sladost osamljenu. Malo je lišće, male su kiše I snijeg već po njoj pada, a ona blista u goloj krošnji ko sunce iznad grada. O što li misli u svojoj ljepoti, ta zavisti crvena meta? Možda se njena nebeska rumen doziva utrobe cvijeta. Penju se djeca, klipaju starci, vjetru se rose zubi. Još nitko ne prođe, a da se na nju kamenom ne baci grubi. I svijet se kupi, rukave suče.